بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеца жакъа бицине буго берцинал тӀабигӀатал диналъул аслу тӀокӀин букӀиналъул хӀакъалъулъ. Нилъеца цересел дарсазда бицун букӀана берцинаб тӀабигӀат щиб кколебали. Диналъул тӀокӀелъун ккола жал камил гьаризе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ритӀарал берцинал тӀабигӀатал. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рагӀиялъе гӀоло, дун берцинал тӀабигӀатал камил гьаризе витӀун вугоян. Гьел берцинал тӀабигӀатазул хӀакъикъат буго лагъ жиндирго рукъалъул агьлуялъеги, лагъзадериеги ва киналго бусурбабазеги бигьаявлъун, тамахавлъун вукӀин. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абуна: «Алжаналъул агьлу кинавниги гӀодове виччарав, тамахав, гӀадамазде гӀагарав, бигьаяв чи вугоян. ЖужахӀалъул агьлу кинавниги захӀматав, хъачӀав чи вугоян». АсхӀабзабаз абуна: «Гьев хъачӀав чи щив кколев?» – абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абуна: «Хъизаналъеги, гьудуласеги, гӀагарлъиялъеги захӀматав чи вугоян». Нилъер ТӀадегӀанав БетӀергьанас абун буго магӀна: «Нужеца гӀадамазда берцинаб рагӀи абеян». Суратул Бакъара, 83-абилеб аят, ай къабихӀаб рагӀи абугеян. ТӀадегӀанав Аллагьас жеги абуна магӀна: «Дуца дир лагъзадерида, ай муъминзабазда абе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мушрикиназдехун цӀакъ берцинаб рагӀи бицеян». Сурату Исра, 53-абилеб аят. ЦӀакъ берцинаб абураб жо берцинабги жеги тӀаде цӀикӀкӀинги данде гьабун абураб буго. ЦӀакъ берцинаб абураб рагӀиялъ берцинлъиги жеги тӀаде цӀикӀкӀелги кьолила цӀакъила абиялъ. Къокъ гьабун абуни, дуего гӀадамаз гьабизе бокьулеб лъикӀаб каламги, берцинаб рагӀиги, пишаги дуца гӀадамазеги гьабе. Дуего гӀадамаз гьабизе бокьуларебщинаб къабихӀаб калам, квешаб рагӀи ва рокьукъаб пиша дуца гьезиеги гьабуге. Кинаб гӀамал-хасияталдалъун лагъас гӀадамазулгун гьоркьоблъи гьабуниги, Аллагьас гьелда рекъараб гьесиеги гьабула. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее гьабулеб жаза нилъеца гӀадамазе гьабулелда рекъараб букӀуна. Халкъалъе жив Аллагь алжанлъунги, рахӀматлъунги, гӀадамаз жинда гъорлъ рахӀат босулеб гьомараб рагӀадлъунги вугев чиясе Аллагьги гьединго вукӀуна. Лагъасул сайидасул, ай бетӀергьанасул хӀурматалъе гӀоло, жинца лагъ кӀодо гьавурав чи, гьев ккола сайид кӀодо гьавурав чи. Гьелъие гӀоло хӀадисалда бачӀун буго: «Аллагьас къиямасеб къоялъ лагъасда абизе бугила: „Дун вакъун вукӀана, дуца дие кваназе жо кьечӀо. Дица дудаса гьекъезе жо тӀалаб гьабуна, дуца дие гьеб кьечӀо. Дун унтун вукӀана, мун диде ваккизе вайинчӀо“», – ян. Лагъас абулила: «Мун кин вакъун ва мун кин унтун, гьедин лъим къварагӀун вукӀунев абун, мун гӀалам хьихьулев БетӀергьанги вукӀаго», – ян. Гьелъие баян кьун ТӀадегӀанав Аллагьас гьесда абулила: «Пуланав дир лагъ унтун вукӀана. Мун гьесухъе ваккизе ун вукӀаравани, дуда дун гьесда аскӀов ватилан. Пуланав дир лагъ вакъун вукӀана, дуца гьесие кваназе жо кьун букӀарабани, гьеб дида аскӀоб батилан. Пуланав дир лагъас дуда гьекъезе жо гьарун букӀана, дуца гьесие гьекъезе жо кьун букӀарабани, дуда гьеб дида аскӀоб батилан», – абун. ТӀадегӀанав Аллагьас жинцаго баян кьуна: «Дун вакъун вукӀана, дун унтун вукӀана, дица дудаса гьекъезе жо тӀалаб гьабунаян» абураб рагӀиялъе. «Пуланав дир лагъ вакъунги, унтунги, къечонги вукӀана» абураб рагӀиялдалъун. Берцинал тӀабигӀатазул лъикӀаб асар букӀуна. Дуниялалда вугониги, ахираталда вугониги, гьезул бетӀергьанасдеги гьеб буссуна. Абу ТӀалибил хӀакъалъулъ хӀадисалда бачӀараб гӀадин, ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьу, абун буго: «Я Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу ТӀалибица мун цӀунулев вукӀана, дуе кумекги гьабулеб букӀана, гьелъ гьесие пайда гьабизе бугищ?» – абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абуна: «Гьабизе буго, дун гуревани, гьев жужахӀалъул бищун гъоркьияб тӀалаялда вукӀинеян», – абун. Абу Лагьаб макьилъ вихьунго, жиндирго кӀудияб килищалдаса лъим цӀункӀулевлъун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьавураб итни сордоялъ, рохел бицаралъухъ гьес жиндирго цо гъараваш тархъан гьайиялъе гӀоло. СалихӀиназул цояс абуна, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, заманаялъги вукӀинчӀев, гьев, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вихьизеги бокьарав чи Къуръаналде валагьеян. Аварагасухъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, балагьиялдаги Къуръаналъухъ балагьиялдаги гьоркьоб щибго батӀалъи гьечӀо. ГӀабдулмутӀалибил ГӀабдуллагьил вас МухӀаммадил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, черхалъул сурат тӀибитӀи гӀадин кколеб буго Къуръан. Вализабазул цояс абун буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вихьизе бокьарав чияс гьесул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннаталда тӀадчӀаябе абун, хасго суннатал чӀунтизе тараб бакӀалда. Гьаб дуниялалдаса ун хадуб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀаголъи гьесул суннат чӀаго гьаби буго. Гьеб чӀаго гьабурав чи киналго гӀадамал чӀаго гьарурасда релълъун вуго. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинабго лъикӀлъи гъорлъе бачарав, камилав, тӀубарав вукӀиналъе гӀоло. Гьезул цогидасги абун буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, витӀун хадув лъаларел гӀодорегӀанал тӀабигӀатал хутӀичӀо. Гьес, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъее мухӀканго баян гьаруна гьезул нухал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хирияб тӀабигӀат гӀодобегӀаналдаса баян гьабун букӀиналъ, щивниги чиясе гӀодорегӀанал тӀабигӀатал кквезе цониги гӀилла-сабабги хутӀичӀо. Щай, салат-салам лъеяв аварагас лъикӀабги квешабги кинабго баян гьабиялъе гӀоло. ГӀалимзабаз абуна, ТӀадегӀанав Аллагьас ракьалъул тӀолалго ханзабазул кверщел аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьолеб букӀана, гьес, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къабул гьабичӀо. МигӀражалъул сордоялъ гьев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, эхеде вахинавуна ва гьесда киналго малаикзабиги алжанги рихьизаруна. Гьесул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ракӀ гьездехун буссинчӀо. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абуна, магӀна, кигӀан дагьаб гьетӀиялъги гьесул бер жиндие изну кьуралдаса гьетӀичӀо, изну кьечӀелдехун балагьун гӀорхъиги гьес бахинчӀоян. Суратун Наджм, 17-абилеб аят. Гьев, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, я квегӀиде, я квараниде вуссинчӀо. Гьелъие гӀоло ТӀадегӀанав Аллагьас абуна, мун тӀадегӀанаб тӀабигӀаталда вугоян. Гьелъул магӀна ккола, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, битӀараб нухдаса балагьазги кьуризавиларилан, нигӀмат-сайгъатазги вуссинавиларилан абураб. Лъалеб жо буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемераб зарал баччараблъи ва гьеб киналдего сабру гьабураблъиги. Гьесул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бетӀералда ругъун лъуна, цаги бекана. Гьеб мехалъги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб букӀана: «Я дир Аллагь, дуца дир къавмалъул мунагьал чуре, гьезда лъалеб бичӀчӀулеб гьечӀоян». Ай, хӀакъикъияв авараг жо вукӀин гьезда лъалеб бичӀчӀулеб гьечӀо, мун гьезда гурхӀаян. Кинавниги аварагас «дир нафс» абун ахӀулеб къиямасеб къоялъги, гьесул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахӀи «дир уммат» абун букӀине буго. Берцинал тӀабигӀатазул хӀакъалъулъ абурал рагӀаби. ХӀакълъунго берцинаб тӀабигӀаталъул хӀакъалъулъ меседил рагӀаби абун руго. ЛъикӀал тӀабигӀатазда гъира базабизеги гъафлаталда ругел кантӀизаризеги букӀине, нижее бокьана гьездасан цо бутӀа нужееги бицине. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьикъана, бищун хирияв муъминчи щив кколев абун. Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна, гьезул бищун тӀабигӀат берцинав вугоян. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, баркат гьечӀолъиялдасан гьикъидал, гьес, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жаваб гьабуна, гьеб тӀабигӀат квешлъи бугоян. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цоги абуна, киналго гӀадамазе боцӀи-малалдалъун кумек гьабизе нужер рес рекъеларо. Кинниги нуж гьездехун гьумер битӀун рукӀа, гьезулгун берцинаб тӀабигӀаталдалъун гьоркьоблъиги гьабеян. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абуна: «Я Бичасул авараг, мушрикиназе квешаб дугӀа гьабун, Аллагьасда гьареян». Гьес, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дун рахӀматлъун витӀун вуго, гӀазаблъун витӀун гьечӀоян абуна. Фузайлица, къуддиса сирругьу, абуна, кинабго лъикӀлъи лагъас гьабунани, амма жиндирго рокъоб бугеб гӀанкӀуялдехун гьев квешлъанани, гьев чи камилал лъикӀал чагӀаздасан кколароян. Цоги абун буго, тӀабигӀат берцинлъи абулеб жо, дуца Аллагьасе гьабулеб гӀибадат дагьлъун бихьиги, ТӀадегӀанав Аллагьас дуе кьолебщинаб нигӀмат гӀемерлъун бихьиги бугоян. Шагь Кирманияс, къуддиса сирругьу, абуна, тӀабигӀат берцинлъиялъул гӀаламат буго чияе зарал гьабичӀого тейги, захӀмалъаби раччигиян. Вагьбица, къуддиса сирругьу, абуна, 40 къоялъ лагъас берцинаб тӀабигӀат ккуни, ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб гьесул кидагосеб тӀабигӀатлъун, ай гӀадатлъун гьабула. Гьединго инсанас квешаб жоги даимго гьабула бугони, гьебги гьесул гӀадаталде буссуна. ХӀасанул Басрияс, къуддиса сирругьу, абуна, ретӀел бацӀцӀад гьабе, Сурату Муддассир 4-абилеб аят, гьеле гьеб гьедин абураб ТӀадегӀанав Аллагьасул рагӀиялъул магӀна кколила, Дуца, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дурго тӀабигӀат берцин гьабеян абураб. Берцинал тӀабигӀатазул хӀакъалъулъ гьикъидал, Абу ХӀафсица, къуддиса сирругьу, абуна: «Гьеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас, магӀна, мун тӀаса лъугьуневлъун вукӀа, дуца лъикӀалдалъун амруги гьабе, жагьилал гӀадамаздаса вуссаян». Суратул АгӀраф, 189-абилеб аят. Гьеле гьениб абурал рагӀабаздаса аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀаса бищараб жо. Гьеле гьеб ккола берцинаб тӀабигӀат. Цойги абун буго, берцинаб тӀабигӀат буго мун гӀадамазде гӀагаравлъун ва гьезда гьоркьоб бугеб дуниялалъул жоялдаса рикӀкӀадавлъун вукӀин. Цойги абун буго, берцинаб тӀабигӀат ккола гӀадамазул хъачӀлъиги, ай тӀабигӀат квешлъиги, Аллагьасул хӀукму-къадарги разилъун, щибго рокьукълъи гьечӀогун къабул гьаби. Цойги абуна, берцинаб тӀабигӀат буго хӀал рекъезабиялдалъун нафсалъе бокьулареб жо баччи, ай хӀехьон чӀей. Гьединго абуна, квешаб тӀабигӀаталъ инсанасул ракӀ къварид гьабула, гьелда жаниб жиндирго мурадалъе гурони бакӀги толаро. Къваридаб бакӀалда жаниб гьелъул бетӀергьанасе гурони бакӀ гӀолареб гӀадилан. Ай, инсанасул рекӀелъ квешаб тӀабигӀат бугони, лъикӀал тӀабигӀатал гьеб рекӀелъе риччаларила. Цойги абуна, дуда цогидазул квешаб тӀабигӀат бихьи, дур тӀабигӀат квешлъиялдасан кколаян. Щай, муъминчи муъминчиясул матӀу вугила абулелъул, нилъеда чиял рихьулел гьезул гъалатӀал, гьел хӀакъикъаталда гьел руго нилъер гъалатӀал. Нилъеда Аллагьас рихьизаруларгил. Берцинал тӀабигӀатазул мисалал. Цере рукӀарал лъикӀал чагӀаздасан рицана гӀадамазда хӀакъикъиял гурелин ракӀалде кколел гӀадал къисаби. Гьел хӀакъал щибго щаклъи гьечӀел къисаби руго. Гьел къисабазул бетӀергьабазда ТӀадегӀанав Аллагь лъана. Жидеда Аллагь лъаялдалъун гьезие берцинаб тӀабигӀатги щвана. Абун буго, жиндирго лагъзадерил цояс берцинго как балеб бихьараб мехалъ, Ибну ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, гьев тархъан гьавулев вукӀана. Гьесул тӀабигӀатги лъан, лагъзадерица какал гьесда рихьизе берцинго ралел рукӀана. Ибну ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, гьелги тархъан гьарулел рукӀана. Лагъзадерица мун гуккулев вугилан бициндал, гьес абуна: «Аллагьасул диналда бугеб жоялдалъун гуккулев чиясе дун гуккизе чӀолаян». Къайсил АхӀнафида, къуддиса сирругьу, гьикъана, дуца гьаб берцинаб тӀабигӀат лъидасан босараб абун. ГӀасимил вас Къайс Накърий, къуддиса сирругьу, абулев чиясдасан босанилан абуна гьес. Гьесул берцинаб тӀабигӀат кинаб даражаялде щвараб букӀарабилан гьикъидал, гьес бицана, Къайс жиндирго рокъов гӀодов чӀун вукӀаго, гьесухъе гъараваш ячӀана бежараб гьанал кискал тӀад ругеб бухӀараб маххул гӀучӀги босун. Гьелъухъа гӀодобе бортараб гӀучӀ гьесул васасда щвана ва гьелдалъун гьев вас хвана. Йихха-хичун гъараваш лъугьиндал, Къайсица гьелда абуна: «Дуе щибго хӀинкъи гьечӀо, дица мун ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло тархъан гьаюнаян». Адгьамил Ибрагьимида, къуддиса сирругьу, гьикъана, мун дуниялалда киданиги воханищила дуниялалдаса абун. Гьес жаваб гьабуна, кӀиго нухалъ вохана. Гьезул цояб, цо къоялъ дун гӀодов чӀун вукӀана ва тӀаде вачӀарав чияс дир гьурмалъ хъат банаян. Чи гьаб бакӀалъ нилъеда бичӀчӀине ккола, гьеб буго гӀаламат, БетӀергьанасдаса бачӀунеб кинабго жо берцин бихьиялъул жив паналъарав чиясул. Ай гьасул макъам гьадинаб букӀана. Цойги бицана, Увайсул Къарани, къуддиса сирругьу, вихьараб мехалъ, лъималаз гьесда ганчӀал речӀчӀулел рукӀун руго. Гьес гьезда абун букӀун буго, абулеб букӀун буго гьел лъималазда: «Гьел ганчӀал дида речӀчӀичӀого гӀолел ратичӀони, гӀисина-гӀисиналгӀаги речӀчӀун те. Нужеца дир махӀу лъукъичӀого букӀине, цинги дида вахъун чӀун как базе кӀвелароян». Цойги чи Къайсил АхӀнафиде, къуддиса сирругьу, семулаго, гьесда хаду-хаду вачӀунев вукӀана. Жинцаго гӀумру гьабулеб авалалде щведал, гьев лъалхъана ва абуна: «Ле, гӀолохъанчи, дур щибниги абизе жо хутӀун батани, абун бахъинабе. Гьаб авалалъул гӀакълу дагьал цо-цоязда дур калам рагӀани, гьез дуе зарал гьабизе бугоян». Цойги бицана, муъминзабазул амир Абу ТӀалибил ГӀалица, радияллагьу гӀангьу, хъулухъалъе вугев цо лагъасде ахӀидал, гьес жаваб гьабун гьечӀо. КӀиабизе ва лъабабизе ахӀаниги гьес жаваб гьабун гьечӀо. Гьесда хадув индал ГӀали асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, гьев вегун ватун вуго. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьикъун буго гьесда: «Дуда дица ахӀулеб рагӀичӀищ?» – абун. «РагӀанин», – жаваб гьабун буго лагъас. «Щайха дуца жаваб гьабичӀебан?» гьикъидалги, гьес абун буго: «Дун божун вукӀана, дуца дие щибго гӀакъуба гьабиларин, гьелъ дунги кӀвахӀаллъанаян». ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абун буго: «ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло дица мун тархъан гьавуна, мун аян». Цойги бицана МагӀруфул Курхи, къуддиса сирругьу, Дажлат гӀурул рагӀалда какие чуризе рещтӀана, гьес жиндирго Къуръанги гӀабаги цояб рахъалда лъуна, гьение тӀаде ячӀарай цо гӀаданалъ гьеб кӀиябго нахъе босун ана. Гьелда хадувги вачӀун МагӀруфица, къуддиса сирругьу, абуна: «Я, дир яц, дун вуго МагӀруф, дица дуе щибго къварилъи гьабиларо. Дур Къуръан цӀалулев вас вугищ?» – абун. Гьелъ абуна гьечӀилан. Къуръан цӀалулев росниги вугищан гьикъидал, гьечӀин абуна гьелъ. Цинги МагӀруфица, къуддиса сирругьу, гьелда абуна: «РатичӀони гьеб Къуръан дихъе кье, гьеб гӀабаги дуего теян». Гьецинги гьес Къуръан нахъе босана, гӀаба гьелъие тана, хӀалалги абун. Цо нухалъ шайих Абу ГӀабдуррахӀман Ас-Суламиясул рокъоре цӀогьал лъугьана ва гьениб батанщинаб жо нахъе босун батана. Гьудулзабазул цоясда шайихас абулеб рагӀана: «Базаралдаса унаго дида дирго рокъоса бикъараб гужгат бихьана, лъица цӀикӀкӀун багьа кьелебилан ахӀун бичулеб. Дун гьелде вуссинчӀо, дица гьебги жибго танаян». Динарил Маликида, къуддиса сирругьу, чӀужуялъ абуна: «Ле, рихьдае жо гьабулев чи», – ян. Гьес абуна: «Йо, пуланай гӀадан, Басраялъул агьлуялда лъачӀеб, дида абизе битӀараб цӀар дуда лъанаян». Зиядил ЯхӀя ал-ХӀарисиясул, къуддиса сирругьу, вукӀана квешав тӀабигӀаталъул цо лагъ. Гьесда гьикъана: «Дуца гьедигӀан квешав лагъ духъго щай толев?» – абун. Гьес жаваб гьабуна: «Гьесул тӀабигӀаталда сабру гьабун, гьесдалъун дунго хӀалимавлъун лъугьине тунгоян». Бицун буго Адгьамил Ибрагьим, къуддиса сирругьу, цо авлахъалде вахъиндал, гьесда дандчӀварав цо аскарияс гьикъун буго, гӀадамаз гӀумру гьабулеб бакӀ киб бугеб абун. Гьес хабалазде ишара гьабун буго. Жив махсароде ккола вугилан ккун, аскарияс гьесул ботӀрода унтилеб духъ кьабун буго. Гьев цевеса индал аскариясда абун буго, дуца кьабурав чи Хурасаналдаса загьид Адгьамил Ибрагьим, къуддиса сирругьу, вугилан. Аскарияв гьесухъе тӀасалъугьан гьаризе вачӀун вуго. Ибрагьимица, къуддиса сирругьу, абун буго, дуца дида кьабураб мехалъ, дица Аллагьасда дуе алжан кьеян гьаранаян. Щайилан гьес гьикъидал, Ибрагьимица абун буго, дида лъана дуца кьабиялдалъун дие ажру щолеблъи. Дудасан дие лъикӀлъи щведал, дидаса дуе щолеб бутӀа квешлъи букӀине дие бокьичӀоян. Гьасинги хӀакъикъаталда гӀумру гьабулеб бакӀ киб бугилебдал, гьеб хабал агьлу бихьизабиги, гьеб гъов махсароде кквей букӀинчӀо, хӀакъикъаталда гьаб дуниялалда балеб заманги, гьеб хабалалъ балеб заманги инсанасул борцани, цинги хун хадуб башлагьулеб хӀакъикъатги гьебги хал гьабуни, гьес жаваб битӀараб кьун букӀа гьесие. Цойги бицана, Абул ГӀусманил ХӀайрию, къуддиса сирругьу, цо чияс гьоболлъухъ ахӀана, гьесул рагьдухъе щведал гьес абуна: «Я устар, гьаб сагӀат мун жаниве лъугьине санагӀатаб заман гьечӀо. Дир ракӀ бухӀана гьаб гӀужалъ мун ахӀиялдаса, мун нахъвуссаян». Абу ГӀусман, къуддиса сирругьу, рокъове тӀадвуссун щваравго, дов чи хадув вачӀана ва абуна: «Я дир устар, дун цӀакъ пашманлъана дуда абураб рагӀиялдасаян ва тӀаса лъугьаян гӀузраби рачине лъугьана. Гьаб сагӀат тӀадвуссун жиндихъе вачӀаян», – абуна гьес. Абу ГӀусман, къуддиса сирругьу, рагьдухъе щведал, гьев чияс цӀидасан цере абурал рагӀаби абуна. Гьебго жо лъабабилеб ва ункъабилеб нухалъги такрар гьабуна. Нахъе ун вачӀун Абу ГӀусманги, къуддиса сирругьу, вукӀана. Цинги гьев чияс абуна: «Я дир устар, дие бокьун букӀана дур хӀал бихьизеян», ва тӀаса лъугьаян гьев веццизе лъугьана. Цинги Абу ГӀусманица, къуддиса сирругьу, абуна: «Гьабзазулъ батулеб тӀабигӀаталъухъ дуца дун веццуге. АхӀараб мехалъ гьой аскобе бачӀуна, нахъе гъураб мехалъ нахъ чӀванги чӀолаян». Цойги абун буго, Абу ГӀусман, къуддиса сирругьу, кутакалда бакъ багӀарараб къоялъ нух къотӀун унев вукӀана. Цо тӀохдаса гъоркье гьесде рахъуялъул тӀарс чӀехьана. Гьесда цадахъ рукӀарал хӀал хисун лъугьана ва рахъу барасде хьандана. Абу ГӀусманица абуна: «Нужеца гьесда щибго абуге. ЦӀа тӀаде базе мустахӀикъав чи рахъу тӀаде бан маслихӀат гьабун тедал, гьесул ццин бахъине бегьулароян». Цойги бицен буго, цо мурид ХӀанзалатил ЖагӀфарихъ, къуддиса сирругьу, гьоболлъухъ рещтӀана, ЖагӀфарица гьесие кутакалда хъулухъ гьабулеб букӀана. Муридас абулеб букӀана: «ЦӀакъ лъикӀав чини вуго мун, ягьудияв гьечӀеваниян». ЖагӀфарица жаваб гьабуна: «Дир гӀакъидаялъ, ай ракӀчӀеялъ дуе хӀажатаб хъулухъ гьабизе гьукъулароян». Дуца Аллагьасда дуего сахлъиги, дие гьидаятги, ай битӀараб нухде тӀовитӀиги гьареян. Дилан живго щив чияли загьир гьавичӀоха ас. ХӀакъикъаталда гьес абураб жо расги гьабичӀогон, цинги рекӀелъе босичӀогон расги гьабичӀун тана, ягьудиявли жиндиго абуниги. Цойги абуна, ГӀабдуллагьил Хаятил, къуддиса сирругьу, вукӀана гьесулгун бича-хиси гьабулев цо мажусияв, ай цӀадуе лагълъи гьабулев чи. ГӀабдуллагьица, къуддиса сирругьу, гьесие ретӀел букъулаан, гьес данде гьересиял диргьамал кьолаан. Гьанже фальшивый гӀарцудалъун босулаанила. ГӀабдуллагьица, къуддиса сирругьу, гьел росулел рукӀана, цо къоялъ гьев жиндирго тукадаса къваригӀелалъ къватӀиве ана. Дов чи гьересиял диргьамалги росун вачӀана ва гьел ГӀабдуллагьил, къуддиса сирругьу, мутагӀиласухъе кьуна. Амма мутагӀилас диргьамал гьересиял ругилан къабул гьаричӀо. Цинги гьев мажусияв хӀакъикъиял диргьамалги кьун, гьеб ретӀелги босун ана. ГӀабдуллагьица, къуддиса сирругьу, тӀадвуссарабго мутагӀиласда гьикъана, гъов мажусиясул горде киб абун. Гьес ккараб жо бициндал ГӀабдуллагьица, къуддиса сирругьу, гьев жиндирго мутагӀиласде абуна, дуца цӀакъ квеш гьабун буго. ГӀемер заманаялъ диргун гьединаб гьоркьоблъи гьабулев чи вукӀанев, дицаги гьелда сабру гьабулеб букӀана. Гьесухъа росарал диргьамалги дица лъел гъуялъуре рехулел рукӀана, гьездалъун цогиялги гуккичӀогон рукӀинеян. Ле гьединал берцинал тӀабигӀатал рукӀана цере рукӀарал, цинги гьанчи хадуселги Аллагь лъалел, Аллагь лъаялде щварал чӀахӀиял вализабазулъ. Аллагьас гьаб цӀаларалда гӀамал гьабизе тӀоцебе диеги, хадуб нуж киназегоги тавфикъ кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.